Joto pal rao aini channel no subscribe khe so di, subscribe khe pai si khe bell icon se di, bell icon se ai si khe bini khe skang aini video mai so nai, bini khe skang aini video nai mai nai. Hello, phuaing kaham joto no, aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer ong tong ou. Ang tini sakhnari nai why goal setting is important in our life. Kmami chung goal set khe nai nang chini jibon no, goal setting khe ya khe kmami chung kakhouhmai ya ongphi. Ang tini bo ni tui sakhnari nai, why goal setting is important. Khe kmami chung nangphi bo goal, goal mane kma imang, kmami chung bo imang ktor nangphi chini jibon no, kmami khe bo imang kroi khe chung kakhouhmai ya ni ska. To imang mane kma chu mutri thanng phuh no ma abo imang ya, chung no chu mutri thanng ya, mai chá hopung ya, abo dei khe chung no khe naima jat abo se chini asol imang, bodei khe ma jat dream, kmami chung set khe nai nang ska. To goal setting khe haing si khe chung no purpose of life chung no ri ou, chung kmami kthang tong, kmami chung taoh wo kaham kuru khe tong, abo ni purpose chung no ri nai. Kmami khe chini dream se chini asol purpose ska. Hing khe chung bo goal setting imang hing chung chini dream set khe haing si khe, chung clarity mai ou chung bro zaga thanng nai nang. Romdi nung tini doctor ong nai hing dream set khe haing khe nini doctor thanng man, doctor ong ba panda nini lama ordi clear straight se, te nung chesta khe ye ka saothai haing si khe nung abo doctor ongmai nai. Hi abo dei khe chung clarity mai ou. Romdi jori se chung imang kroi si khe kma ongphi, chini dream set kroi si khe kma ongphi. Dream set kroi si haing khe kma phi nai di, normal people para wo thanng berai nai di, para brouh kma bekhe khe pai tong. Tini le kma khe nai halai, ar nougkha saka naisa uaingsouhpaima tong, kma khe nai kroi ni ska. Kmami khe actually because they lack the dream, because they don't have the dream. Kmami khe brang khe imang se kroi, imang kroi mane kma brang goal kroi, kma khe nai, kma ong nai buskang wo abo dei ma jat imang uaingsouhmung kroi. Abo ni bo se tini kma khe nai, kma so nai, khnai khe kma khe nai hala, uana pai tong. Kmami khe because they don't have a dream. Bo dream no chung set khe nai nai, are khe chung mjang thanng nai chung lama mai yang nai. Nini jori se imang tong haing si khe kma phi nung mjang thanng nai, nung kma khe nai, pa step by step khe nini automatically nung sal porti bodei khe chesta khe naima nini lama mai nai. Jori se nini bo imang dream goal set khemo kroi haing si khe nini bro thanng nai, kma khe nai, sal porti kma khe nai, chuo chá wa ar nung nai, akhe bai no chini jibon pai thanng nai ha. Mami khe nai di chung joto si ou chini chung ro prithibi phaimo onek jon brouh khe saphi ou chungba ar mangna achai phaimo rao no. Are ya, chung pho ro purthimbi achai phaimo le chung pho kuti ni malik se. Chung nai di, mkoi kma kma pa mkha no pa alada alada khe pha khe chini mjra bsa phai nai. Chini mkhrouh rao brain alada, mkhrouh alada, ya alada, pa abo dei khe alada alada khe chung pha khe bekhe bsa rang mai nai sisi. More than 120 crores mai nai. Asuh jora chini bsaoh value tong. Mane, emon khe romdi chung Isor chung no mangna hoih ya, chung no kuti ni malik khe se hoih yo. Kmami khe chini bkha thai thai ni se bsa dam tong. Hi abo dei khe chung no kuti ni malik khe se hoihkhlai ou Isor le. Bo chung bung chung no hoihkhlai mano value chung pho. Ro purthimbi wo phunuk nai nang, abo bai kma phi chini goal set khe nai, dream set khe nai nang nai. Dream set khe hing khe se nini mambai nung tangnai nang, abo tangmo ni purpose pho tong nai. Mami khe tangmo ni kuno ortho kroi nai, nung jori se dream set khe ye buskang wo bekhe kakhouh nai, abo dei ma chungmung kroi haing khe nini tang ye ortho kroi. Lekha pho pore ortho kroi, jori se nini bodei khe uaingsouhmung kroi khe. Romdi nung tini keha football, bo khe football ground, bo football ground, bo khe keha football ground, bo football ground nung thung tong ou. Nung thung tong ou bo football ground no ska. To bo football ground khe kma phi nung thung le thung tong ou, are pho bo football wo ground wo goal post kroi tong ha. To goal post se kroi si khe nung le football se thung tong bro goal danai. Aini prosno khe kma phi joto ni bai se, jana nini bai se bo prosno khe. Jori se nung football thung tong, kintu bo football wo goal post kroi, bo goal post kroi si khe bro goal danai, bo khe aini prosno. To bro goal danai, dathai kroi, kma khe goal post se kroi khe bro daphi ni ska do. Hi abo no ska, purthimbi wo nung je samung pho tang di, jori se nini pho goal post kroi hai si khe, nung pho goal dathai le kroi. Mane je kunu samung tang di, jori se nini imang, dream, mane goal, abo goal setting khemo kroi hai si khe, nini kunu ortho kroi je kunu samung tang pho. Je mimo samung tang pho nini ortho kroi, jori se nini dream set khemo kroi khe. Nini dream set khemo tong hai si khe 100% nini bo ye lama tong joto zaga. Je kunu tang di nung success mai nai, jori se nini dream set khemo ong khe. Abo bai chung joto dream set khe nang, dream set khemo kroi se hing khe chung taoh bo u sa dei. Football le thung tong goal dathai kroi, hi abo no sa dei tongnai. Nung jesuh lekha pho pore di, je kunu zaga pho thanng pore di, jori se nini imang kroi si khe, nini dream kroi hai si khe, nung kunu din success ongmai ya. Nini kunu abo poremo ni value kroi thanng nai. Abo mai kma phi chung je kma pore tong, chung kma tang tong, abo no valuable khe nai khe kma phi chini dream, poila chini dream set khe nai, chini goal set khe nai nang nai. Are khe chini value kroi. Abo bai se chung dream set khe nang. Hing khe dream set khe hing khe chung kma kma mai phi, dream set khe hing khe chung energy mai ou, confidence pho tre bano energetic feeling to, spiritually chung pura confidence tongnai, chung abo samung tangma baoh panda. Hi abo dei khe chung no goal set khe khe chung no abo dei khe ma phaing ri ou. Chung bo goal set khe yang khe kma phi chung je simple, mane simple brouh ma bekhe tong, a lama rao berai gru tong. Same abo dei khe chung pho berai gru tong khainai jori se chini imang, chini dream, chini goal berai tong nangnai. Abo dei, nai di chini dream set khe jori se chung success ong khe kma ong phi ska do. Chung chini dream set khe success ong khe every next level of success will demand a new version of you. Mane kma phi, nung ta bo tini success ong khe na, tre keha dream nini thing automatically nini bkhrouh wo set ong phai nai, nini thinking automatically process bore khe bare thai. Bore khe bare dei, bare dei bai khe nung onekta nini step by step khe nung jater jat samung no tangkhouh ye, kakhouh ye, nung successful ong thanng ou. Mami khe every next level of success demand a new version of you. Mabi, mane step by step bo je success ong phaimo, abo new version no nung no nangnai. Hi abo bai kma phi chini step by step khe chung success ong nai thanng mi chung onekta chini life wo chung fulfill khe nang mi step by step. Every dream, jodi se every goal chini 5 years la pho na, chung arpho mungbroi mungba tha ya, jater jat chung chini dream fulfill khe khui nang mi purthimbi tong ksung ha. Mami khe chung pho tini saha bo phai mi ya, sanai bo phai mi ya, chung kom se kom chung pho 100 years, 120 years, abo dei khe chung pho kthang tongmai ou. Abo mo se phaimo ba chung bo 120 years himse chung every goal 5 la phi pho na, chung onek, mane more than 10 dreams, 20 dreams, 30 dreams chung fulfill khe chung purthimbi wo khui nang mai ou chini. Mane next generation bai. Hi abo dei khe chung khe mai ou, joi se chini goal set khe chung samung tangmo khe, goal set khe samung tangmo khe kma phi chung clarity mai ou, mtui lama hing khe chung success ong nai. Abo dei khe ma lama chung mai nai. Jori se nini imang tong hai si khe, chini nini dream tong hai si khe, nini bore khe ma clarity lama tong nai. Nini dream, imang, goal setting, borok pa kroi se ang khe nung ro tongnai, bro thanai, bro chánai, are bore khe ma sob somoi nini life wo kroi tongnai. Hiyamo bai kma 100% chung goal joto set khe nai nangnai. Bo goal asuh nung set khe nai asuh nung success mai nai. Aini bo kauthai, bo kaukma brekhe ma tong na. Jori se na ha si khe nang joto share khe sa di nini pal rao no, nini achaimo nini ekdom joi nung snimo brouh no joto no share khe sa di bo kaukma. Mami khe asuh no nang share khe nai asuh no joto brouh khaphang wo mane bore khe ma uaingsouhmung chung joto tuisa mai nai, tuisa ye chung buskang wo haba lalai mai nai, abo ni bai panda joto no share khe di, asuh no nung share khe nai asuh no kaham joto ni bai. Ekdin he brang jori se bo video nai ye tini brang success ong man si khe 100% nung no phai ye ha si khe jekhe pho share khe di, kosto khe nang WhatsApp link wo thanng di, bo link no share khe sa di, joto brouh pho bo kautma kha ye buskang wo haba la ni ma ong thou, abo ni bo panda. Hing khe nang please khe joto like, nang like ri nai aini video no. Asuh no ang tre khaba chanai, tre kautma kaham kaham nang no share khe khnari ma, nang no khe nai. Abo ni bo panda jekhe pho nang like ri di, ang tre motivate ong tongnai, nang no bore khe ma jar kaham, kautma kaham kaham share khe ma bo panda. Hing khe last tapo sa di nang bo aini channel no subscribe khe di, nang asuh no subscribe khe nai asuh no tre kta kta bisle skang bo video pho mai so nai. Plus automatically nang khe SMS notification thanai. Abo bai nang please subscribe khe di. Asuh no subscribe khe nai asuh no nang kta kta video dai phi skang mai so nai. To bari khakchang joto.